Nakita kami, dilatawan ni Kabsa nga Ronald naglablaba, impatulod da over Facebook. Kita amat na ni uti washing machine da, kita ang agarail pabaliktad tito na sa tenta yung ati washing machine kat agtay tayok. Hindi kanya dagat pagkasta dispin na na. Nagseryoso mo. Kita tayo barbas na nakang ingisit pa ilaang. Ano nga taday tayo barbas na tayo kapsat tayo nga tayo takat. Nadjupusan nun, original pa ilaang. Let me know, kapsat kati. Seems like original pa yung mat. Diba? Na kami suot. Apo kasta una iti pagka dahil ito'y membros ti TKY FDD when iti page mi apo. Iti Karruba Yo or they get duo. Ayan. Kat super kayo apo iti iti pages mi kat naon nag-apo ti panakaamuyo kada kami kan siyempre kada kiti matan administrators dita so nga maliwliwa kayo apo ti kasta unay. Kuya, hello, pa-request man ti sirok ti pandiling. Hindi ko po sure ang title. Pag-correct. Okay, it's me, May of Aglipay Carino. Kanahin kami agdengag kangayo kada linggo, lalo na si Papa na gustong-gusto ang mga kanta nyo. More power po sa program from Mary May Saure. Okay, nalpasan iti Ilocano, kapsat, kat mapantayin ka iti English. Ganggan na earth na sunsunata. Opo. Sige, anati ko na natita. Binabati ko nga ang family Cristobal dyan sa Jones, family Flores dito sa Planas, family Ramos dyan sa Santiago, Playa del Porocchete, bumabati GFC Ramos. Tapos binabati ko yung asawa ko na si Julius Ramos. Pa-play nga yung Basol mo lalaki. Kantaan ni Kuya Jun Cano. Thanks po DJ. Okay, makapasurod nga talaga ko na imanan ko nga Regina, ate kan agwen welding di Karruba dansa iti makagapon no api kung mapsut ti signal da. Kita umanlaeng. Na. Okay, Ate Jing, let me know no loud and clear iti 97.7 ditan. Naibag nga manong June. Paglaw man nagiti kadwak nga bumbunag ti daga. Iti kordon iso da Gior. Junior, bayan ken ni Caballo. Thanks manong Sherman nato nga guwapo. Wow. Kasalaon. Kita manlaang siyempre aw matiti sa baling Pakablaman manong Jun ti family da Kumos. Da Kumos ken family Suarez. Ken para guys Jay Madlaw ni Babay. Thanks manong Jun from Palawarnes Santiago. Sige. Ano? First time na kung taglaba di nga paset iso nga adadalan ni Kapsat Ronald iti aglaba. Kasta kumamag kanya tayo ti paglabaan katugaw ka mainiinitan. Ngarod may sa mga sunata po ay ti nag-iroknoy kada kiti kakapsat ko. May ingatan ti signal na? Siguro Ate Jing, here's something for you and for Ate Fel ni Annabel de San Sebastian. Kasama kini tate ko Felix. Kan kadagati kakaanak ako. Nadumdum nagtaytatang kanito. Here's a song from dito kaapa-apo ni Stevie Wonder da ito yung nagkansyon. Para ka na kayo. Love comes from the most unexpected places. In someone's eyes you've never met, wants to get to know you. In someone's smile you can't forget, and if the music plays on in your mind, take all the love that you can find, and if love takes you in, take all the love that you can find, and hope it comes again.
thrives in loneliness, where people sell their sorrow for your time. Take all the love that they can find, and if love takes a mean, take all the love that they can find, and if hope comes again. Love comes in many ways, to lovers' arms and sweet bouquets. But if nothing's ever said and nothing's ever heard, so here I stand outside your door, and I'm trying to tell you just once more that I love you. I still love you. Baby, I love you. Love comes from the most unexpected places. In someone's eyes you've never met, who wants to get to know you. In someone's smiles you can't forget, it is the music plays on in your mind. Take all the love that you can find, and if love takes you in, take all the love that you can find, and hopes it comes again. Take all the love that you can find, and hope it comes again. Okay, that's ididikar ko apo kada iti kakabsat ko kat may sa kanumot lang day tanga sonata nga nangubon kada kami kat amuti tiga po na siguro mamuak i-text da kanyak tatano apay nga kay nga adda ti kasta nga sonata iti biag mi nga rod balong si kamot iti mangted iti sonata anyamat ti mabalin mo nga ited. Magpanunod kan, okay? Bagam tatay? Dati na, Okay, kanta am nga rod. Para kininanay Jarlene Khan. Pintasam ti panangi bagam. Kasta ka lang. This song is dedicated to Nanay Darlene Khan of Chicago, Illinois. And to her, to Yasawa na. Ito kayam dahi ta. Kini Richard Gomez. Yeah. Okay. Kan kadagit namin yung gasawa. Oh. Gasaw-saw natin, di ba? Look how far we come, my baby. We might have took a long way.
William Mantisonata na balong da adadamdaman ti game tayo. Ayan. Ngarod, tayo po iti Still the One, isagot mo ni John Mark. Kini, manang Darlene, kanila kay na, ni Richard. He's still the one indeed. We proved them wrong. Thank you for the beautiful song below. We proved them wrong. Still the one I love. Still the one. Okay. Sinong bata na the J Sonata. Kat, ipapili naman kung ang kanta ko na the knife cuts like a knife. Kung anang dagsang kasat na madi mo makangag ni manang kong ajinan sa tadagwil-wilding. Ada magtugtong ang bigyan dyan, Mark. Okay, mabit lang. Okay. Okay, Karruba, nagsubli kami kat hangad ay tang 1,000 years. Sagot ka. Ngarod. Adaman ti papugtuan mi kada kayo, Karruba. Adaman ti guest performer tayo dito yung ti booth. Pugtuan nyo, no siya sino isuna, Karruba, with her name as DJ. Kan itinagan nyo mat and then tawon nyo kan ti address nyo kan yan mga ba kayo ti 100 peso ka Karruba no mapugton nyo no sino da ito'y nga nag-agkansyon itata nga kanito nga road over our official text line 0977-369-1552. Again with your with the title of the piece and with the title. No, sino tinagkanta ko naman lang yun. And then damdaman. Beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you, darling. Don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. Sino nga taabo tayo ito nga kumankansyon ni tata i-text nyo Stand still, beauty in all she is. I will be brave. I will not let anything take away. But standing in front of me, every breath, every hour has come to this. One step closer. I have died every day waiting for you, darling. Don't be afraid. I have loved you
Ulit na miya po ti paganurutan with the title, no sino ti kang kanta, nakita title of the piece, no sino kang kanta, with your name, age, and address. Good afternoon, DJ. Okay, dyan marami ka to yan. Ayan, amo ko na pugtunta na sinudaitan. Ayan, bumati ka nga muna, DJ. At least may nanalo na kasi. Yay! Thank you so much for having me. 4 decades duo. At I'm glad kasi sabi ko nga kanina pagpasok ko, uy, privilege ko na pala. Kahit paus pa ako. Thank you so much, guys. Okay. Si DJ Sam naman ang nanalo, oh. Ano pa hula nyo ngayon, Manong June? It's Limuel, Caberto 28, si DJ Sam daw ang kumanta. Siyempre, alam na alam niya yan. Okay?